Ingdeng Thongkebrapho Karbi Anglong Primary Teacher Association mate KAPTA Ulukunchi Amri High School along Ninia Pharman Triennial mate Ningkan ke Thompen Iphong Conference ki bipong Nijang Karbi Anglong Lakhahini Amri Constituency ke Parlo Ulukunchi Amri High School along Ninia Pharman Karbi Anglong Primary Teachers Association mate KAPTA Tumpen Triennial mate Ningkan ke Thompen Iphong Conference Jaimek pedopon Sonsi labangso triennial conference ki bipon along nini kechok arni ada porphai ke papor malompen KAPTA asong amepi indralek thepi kongchunbang probin hansietum KAPTA asong alama lapen ahin pen jalin ponsi ahin pen kewang KAPTA subcommittee tumpen amethang methang asong alama pangjar ponsi puthot karita tumaphan chikimo ponno Lapen ahin pen kiwang alu than bang tumpen hirjir ki hir lun kilun hai hui chupate ponsi puthot rarame pi pangcheng ponlo Labangso rarame pi ki pado ponalong aluhi sar poman pen Karbinglong Autonomous Council CM Dr. Kuliram Ronghang MLA Bidya Singing Leng Local EM Dioping Maslai, EM Prabhat Chandrataro, Deputy Speaker Avijit Kro Tumpen Chenglok, Pinangan ki thegiding atum chitong dununti. La Solong Karbinglong Autonomous Council CM Dr. Kuliram Ronghang Ahinpen, East Lapen West, KAPTA Asong Tum Aphan, Committee Hall Building, Kipi Ponja Aphan, Lamchak Chipitika. Lapen Thanbang Tum Aphan, Amithang Asai, Pachiklem Pameja Aphan Lapen, Thanbang Tum, Ratchari Chatai Longpen, Kachipahelu, Dunangji, Mithang asai chiklem paminang ji lapen amithang asai chiklem pami thekthi athan bang tumaphan ingsai pon pamiji pustame CM Dr. Kuliram Ronghang hinpen ningje pon Apini pen lo 28 29 lo masih pini bangke kijurani pulo pini tumbangke apini pen sida ke pangcheng lo ke pini bang kijut siang deng lo ke pini non nang itu tek lo open meeting bang ini tum non padoi lo non aku ani kang sam ini tum ka program ateng ke mo an nilitum 5 baji lompian ke nilitum aku election nilitum ke la sarita 4 mane nilitum mane ini dak election doji la nilitum president la pen general secretary la pen DP vice president la pen assistant secretary ang hoy mane nilitum kado kawe nilitum dak kicedanji doi la nilitum na pen ke election officer tum sita polling officer tum sita kado kawe nilai tum pen cingwai cingsa elo alang litum tadang nang le elo la simu ante hai baji lompen ke nilai tum tala soang beng pangceng ipo nge la pente nilai tum la soprang bangke nilai tum kado kawe ta la aban komiti an bangke nilai tum bangke meng hoi ang hoi pen nilai tum kado kawe ta ci opo nilai hoi pen lo mehempi Karbiang Teacher Association pen nilai bang ang hoi ci o lo te kado kaitan nitum ki ci o son lo kasi ci o dat te nitum election pangceng iku nasi nilitum pen bangke pina pangdengan sinang litum kado kaita cini ji laku ada pen nilitum cikimo ang deng ke play hosting lah kado kaita sini litum kaiteng si program teng lo kasi kado kaita nang litum media person tumanta nilitum Karbiang lo Teacher Association pen nilitum coro pajir iklo mem nang litum nanon Ingdeng Thongkebrapho Triennial Conference of Delegates Bank Andolo. Nili tumlong non 461 bag delegates doi engke laso ang bong pensi alang litum kado kawe 87 nilitum PC do ega 11 ta block do engke duta hini sub KAPTA do la pen west KAPTA ko nilitum do engke la kado kawe la delegates ke nilitum ke bangkep pen lote inut silong engke lason si 87 TC penta bakado kawe Karbiang long adang pi penta non alang litum atumi pensi bang ikelo engke pini bangke la so arona tengsi munilitum kado kawe ta pacun pon ko Jinthong Panemari Rong Par Karbinglong Life